Sprachkunde Plattdüütsch. Herkunft von't Plattdüütsch. Spraken fallt nich eenfach von'n Himmel. Se hebbt 'ne Herkunft. Plattdüütsch is 'ne westgermaanske Sprake un geiht op 'ne Sprake trügge, de Ooltsächsisch hett. Wo Plattdüütsch un annere Naberspraken tosamenhanget, dat kann in de Översicht guot sehn. Översicht in't Lehrbook, Siete 35. Man kann guot sehn, wo de Spraken tosamenhanget. Man süht ok, dat Holländisch un Englisch mit use Platt eng verwandt sünd. Een Bispiel: Niederländisch: ontmoeten, begegnen. Englisch: to meet, treffen, begegnen. Schwedisch: att möta, begegnen. Plattdüütsch: in 'ne Möte komen, treffen, begegnen. Hoochdüütsch: Tja, dat Woort Möte gifft et in Hoochdüütsch nich, of nich mehr.